County Jabɛ. Ɣɛn Ajol Mayen. Ɣɛn ka Ajol. Ee, yen apiɛth ke wek kɔc daai wedhie në ëkööl, wɔ tɔ̈ live në AG Studio, Ajak Guɔ̈ŋ. Ke we ye kɔc, ke we ye 95. Daai në wɔk në ëkööl në Juba, kɔc tɔ̈ kënë ɛn tënë akut de Bor County, man ŋɛɛr coordinator den keek, Mageer Mayɔŋ Jɔn Rir Acol. So, kɔc ke acä ke be lueel ke ka bï röt jäl lueel, yen ka be ke jäl lueel, yen ka bï kɔc ke jäl introduce. So, ku ke bï keek në ëkööl, ë biäk de updates në amar wäär cï looi kenë Minister of Youth and Sport, në biäk de celebration de 16 May, 43rd anniversary de 16 May, yom 16 Mayo. Kënë yen ke ke bï keek, so, bɛ̈ny Majöŋ Jɔn Rir kenë team de aba ja cɔɔl, bï wɔ jal lɛ program, abï röt introduce, ku buk jal lɔ program yic. Welcome, Ageer. Yïn ciɛɛn ke Majöŋ. An ke Biöör Cuɛi Gai. Jambur. Yen acä ke piŋ, Majöŋ Jɔn Rir, ku Acäŋ Agɔɔt, ku Biöör Cuɛi, ku jɔl a Jambul, man dɔ ja raan den information wäär thɛɛr, but man ajal kuc which position jiël mum, man ke we 204 daai, wɔ bɛ̈ny Mageer ba ja cɔɔl, bï jal lɔ tueŋ kën program, kënë program ciɛth keek, ke bï keek. So, bɛ̈ny Mageer, yïn bï jal lɔ tueŋ. Ee yen, we baai, we ba muɔ̈th. Ai, kɔc tɔ̈ Ajak Guɔ̈ŋ kɔ̈k ëbɛ̈n, ku jɔl a we kɔc cï la ciëër. Ke yen ban jam thïn, acie kë dït ë kë koor. Na kööl wäär ke kɔc ke SPLM a wɔ cɔɔl, ku luelkë wɔk wɔ nɔŋ celebration 16. Koor thot. Wɔ nɔŋ 16 May celebration akɔɔr bï rɔt looi. Ku cän bï rɔt looi, ka bï rɔt looi Juba Stadium. Ku na bï rɔt looi Juba Stadium, ke wɔ kɔɔr kɔc, because kë cï rɔt duɔ̈l looi nïn wäärkë, Acuk nhiaar wɔ ye Junubin ku wɔ ye kɔc SPLM bï tarik yɔɔt wei bï määr. Yen ë määr acie ba looi. Ku në man köölë kë ka cï Secretary General, yen muk SPLM cï lueel ladhim bï looi. Kɔɔr wala cï kɔɔr ka cïn nïm mär, ku cï duɔ̈r määr. So kë man köölë awɔ bï cɔɔl wala wɔ wɛ̈tkë, wɔ kɔc wïïr, wɔ kɔɔr kɔc, wɔ kɔɔr thii tɔ̈ around Juba tënë nɔŋ kɔc diäŋ tɔ̈. Cie wïïr ruk. Lakin yomdɛn ayï wɔ kɔɔr cak aa röt thii diäk yo, ke yen ke wɔɔk, yen ke wɔɔk bï medan ca guëër. Keek abï gɔl miäkduur wïïr, ku jɔl akuma ku jɔl bï bɛ̈n yï thaa 9 thaa 10. Keek abï gɔl thaa 7. Ëtɛ̈ɛ̈n ka wïïrden gɔl. Ku jɔl jam akuma jɔl bï gɔl, kɔ̈k yï kura abï ke jäl ba bï tääu. Kënë acï wɔ bï nyuc, wan wɛ̈t Mundari, thiɔ̈k de thiɔ̈k, ku jɔl a wɛ̈t ke Ciëc Manyil, ku kɔ̈k a wɛ̈t Yar wɔ cï bï la nyuc, ku kɔ̈k Yarut West. Wɛ̈t kɔcdu, ku jɔl a kɔc tui, kek akën bï bɛ̈n. Macakal adï kɔ̈k aa loi röt baai, ka kën bï bɛ̈n. Cɔk röt thii atɔ̈ baai. So wɔ ka bï bɛ̈n, ku nyucku ya wɔ kɔ̈kë. Na cu nyuc, ka cï lueel acie wïïrdït, wïïr ëtɛ̈ɛ̈n bï ya kɔc ke 10, or kɔc ke 12, or kɔc ke 8. So kë bä looi, abï ya kɔc ke 8 wun tök, ku kɔ̈k ke 8 wun tök. Ku ka ke we counties nyuckë, we dhorou. Can yï Duk acï ke tääu thïn aya. Lo county nyuc we dhorou ke. Ku nɔŋ raan nɔŋ kɔc kuɔn tɔ̈ ke mɛ̈t ke yi, bï ya kɔc ke 3, bï ya kɔc ke 2, bï ya team ke rou. Bï counties ke 3, or counties ke 4 bï ke mat lɔŋ tök, ku counties ke 3 lɔŋ tök. Ku ba kɔc aa bɛ̈i kɔc diäk abac, kɔc ke 3, aye kɔc ke 4. Ke bä ke bɛ̈i ku bï pol käär. Na le naŋ dhaman ka bï akuma ke jɔ yuɛ̈r kedhie, ke 12. Acïn dhaman le yök abï akuma jɔ la ŋën ye kɔc ke de bï la yuïr thïn. Acï wɔ bï nyuc piny, ku luelku, sorry. Cï wɔ nyuc piny ku luelku wɔɔk, wɔ ye kɔc Bor, röt thii ku atɔ̈ tënë wuɔ̈t yï thiɔ̈k, abuk ke bɛ̈i. Ku kɔc kɔ̈k abï ya jam kɔc ciën liu, kɔc tɔ̈ abä ke bɛ̈i, ku kɔc tɔ̈ Juba në kɔc liu baai acie bï ke ba bɛ̈i miäk kööl. Ee röt thii tɔ̈ Madiŋ man akën ke ba jɔ bɔ̈. Ku acie röt thii tɔ̈ në Juba thok acuk ke kuɔ̈t ii. Ku ayuku lueel yum SPLA ladhim riëëu. Nɔl guɔ̈p acïn nɔl. Ka loiku, ee party da. Agut cï wɔ ye kɔc yuïr yen ke party yuku door, wɔ ye kɔc, ka party SPLM. Kë cuk bï looi bï nyuc piny Mundari ku jël a wɔɔk ke wɔ ye kɔc Bor. Wɔ cï ke bï mat ii. Wɔ cï ke bï mat ii ku luel abɛ̈i kɔc. Bï ya kɔc ke 8, ka bï ya kɔc ke de ka buk jäl yök tɛ̈ɛ̈n. Ka ke bï yen wɔɔk ku luel abɛ̈i keek. Ku jël wek Greater, I mean, Lake State ëbɛ̈n, nɔŋ Awɛɛr Yar, Ciëc Manyiël ku jël Ayarut West, lɔ bɛ̈i kɔc kuɔ̈c ke 12. Ku bï jai wïïr. Kɔc ka bï jai wïïr ke ye team, team ku team, ca wïïr acï be wïïr wït ke diäk. So, ë cï rɔt looi abï Ciëc Manyiël bɛ̈i nɔŋ wɔɔk. Kë Ciëc bï jam lueel an bï tɔ̈ lɔŋdiɛ̈. Na bï rɔt ba ŋɛ̈l ageer, ka bï rɔt ŋɛ̈l ageer, kë Ciëc Manyiël bï la bɛ̈i, ɣɔn Riäk Wɛ̈r Yar bï la bɛ̈i. Raan töŋ keek ë cï lueel wäär na cï rɔt bï nyuɔɔth man adäk yen, acie thok tëë, ke ladhim bï raan töŋ wek jɔt Riäk Wɛ̈r Yar bï jɔt ke ye Ciëc bï jɔt bï määr Bor ku le Mundari määr tɛ̈n. Ku ke Mundari abï jam wɔ mat wɔ Bor, ke kënë, jam abudh ye ke lok thöl man. Na cï kɔc ya ke kɔc ya wɔ, wɔ yï mar wan Mundari cï ke wäth thii cuk lueel. Na nɔŋ gɛɛr abï rɔt ba lueel ke kë buk jäl ayo. So kënë, ayï wɔ jam lë, wëi Bor bï daai röt thii kuɔn tɔ̈. Ke ŋuan ku diäk, abï ke yï mar kenë Mundari ku ayuɛ̈r, kenë kɔc cï ke yök. Kɔc buk ke yök ke cï bɛ̈n lɔŋ tïn, nɔŋ kɔc bï bɛ̈n Atuɔ̈r, kɔc bɛ̈n Ciëc, jël kɔc bɛ̈n Aliau ayuɛ̈r kenë keek, yen ke wɛ̈r bï wɔ, ken ke wɛ̈r kɔɔr ku buk lɛ̈k we. Ku yuɛ̈r abï ya miäkduur thaa 7, Juba Stadium. Ke we cä ke leec. Yen acä piŋ, yen ke updates bï Majök bï lueel kënë, në biäk de yuïr, juɛɛr yuïr aake mat ë kenë Mundari, ku bï yuïr kenë counties ke Lake State, or na nɔŋ ajuiir bï rɔt looi bï naŋ county töŋ le määr tɛ̈n, ku bï Mundari lati, bï jäl athöl man thɛɛi. So, kɔc Bor County cath kenë yen, Can Majök yen ke kɔc yen ke cï lɔ amaric. So ku kɔ̈k ke gɔl coach Acäŋ Agɔɔt ku jiɛl a Biöör Cuɛi ku Ajiɛm Pul, na nɔŋ wɛ̈r bï dhiɛɛt ka bï jäl dhiɛɛt, ke ka bï rɔt jäl arrange based on their own protocol. So I don't know their protocol. So ke ka bï rɔt jäl arrange. So raan wɛ̈t bäny, jël tɔ̈ nɔŋ wek ba ke dhiɛɛt ke jäl dhiɛɛt. Ee yen, yïn Ajak Guɔ̈ŋ Media, yïn ca, an cï viewers daai kedhie. Aca kek muɔ̈th. An ke Biöör Cuɛi Gäi, cï kën ca piŋ, ku cï nyic wek a. An ya advisor maktam Bor County, yen ke position dië. So, ke we ye paan Bor, malec wɔ kën yï määr riëël loi röt, ku ka ye luel ke thou ku cam. Ku na lɛ̈k aber luel ke thou ku pol bï pol, bï riëëk riëëk cï röt looi bï ke bɛ waar we kɔc nïïm. Në kë yï kariääk nɔŋ wɔɔk, yï ke tɔ̈ nyin dhië. So kënë yen ke celebration 16 Mayo, yen ke yen cɔk gam ku ka na raan tɔ̈. Ë ka bï la pol mia. An ŋën. Bï miɛt piɔ̈u, bɛ tom bɛ thaŋ thiin koor, kɔc acie col ë duɔt. So kënë ee kë mar muɔ̈th dhiën mäth ɛn wek cök. Na le bɛ̈n ke cï kuany kiɛn ke bï wɔk, bu wek bï ya wɛɛr ba guɔk naŋ nyic man adäk yen. Anɔŋ pol thiin tɔ̈ mia. Ka na nɔŋ ee raan mec kɔ̈u ku nɔŋ data den ke bï daai köl. Röth thii tök ken bï la pol. Wacë ke man Mundari. Kɔc kɔɔr kek aa kɔc ke thiɔ̈k ku pol mia. So kɔ̈k abï dhil lëu, ku pol abï dhil tɔ̈ mia. Ee kënë yen ke yɛr ke ke tɔ̈. So cïn kë dïït bu lueel, bï wɔ dhaman jɔ̈r, a wek aake mäthku ke, ku wek aake lëkku keek. Nano, we tɔ̈ku we piɔ̈ɔ̈th në kë cɔl pol, can we nɔŋ ŋäth. Riɛɛr atɔ̈ paan Bor. Akan a bɔ̈ pol, ke we lëkku keek ago raan nɔŋ kë bï looi mia, ago rɔt yiɛn dhaman dhëtëden ben piɔ̈u miɛr kenë Bor, kë bï la looi mia. So kënë yen ke bï wɔk bu lɛ̈k we, we cuk ke leec, daai ke dɔ̈ɔ̈r, tiɛt ke miäk köl, we bï dhiɛc we mit piɔ̈ɔ̈th aŋot cï miäk të cï wën thɛɛr yï we piɔ̈ɔ̈th miɛt. So cukran, acïn kë dït lueel. We wɛ̈t kën anɔŋ raan nɔŋ kë thëtë. Ee yen ke wɛ̈t, we wɛ̈t ke bäny kën guɔ jam, can anɔŋ wël në bä ke bɛ̈ɛ̈r. Anɔŋ kɔc ë jam apiɛth, ku nɔŋ wɛ̈t ke Twic East ku jël Aduken, can ë cï Majök lueel në kɔ̈k ka ke cï kɔ̈k ken tɔ̈ around. But ayïk lueel ku nɔŋ wɛ̈t ke Twic East ku Duken, can wek abï clarified, acï ɛn lë bë lueel, though cï Majök lueel, so ka wek adhiɛc bï clarify. Yïn kën këda, yïn kën tääu microphone apiɛth. A kɔc tɔ̈ Juba wuɔ̈t tënë ka cuk ke yɔ̈ɔ̈k, kɔc tɔ̈ Juba cök tënë. Kɔc tɔ̈ Bor akënë ke ba diëëc. Këriëëc akɔ̈l agɔɔk, yïn abɛ̈n röth thiëc ca liu akënë ke ba yɔ̈ɔ̈k. Because bï raan jɔt miäk kööl ke bɔ̈ kat, ku bï lɔ yur yic kënë acï rɔt looi. So, ku kɔc aa dhetem ya, kënë ka cï wɔ kɔc, kɔc ke dhetem acuk bany ku Mundari kënë kɔc ke dhetem. So, yen ke looi rɔt nɔŋ kɔc duk kënë. Na nɔŋ ka thii looi rɔt ba ya ke kek ka, acuk ke bï lë, ku cï ke luel akɔc duk, ku tɔ̈ ke raan acï lë bï jai, lakin nyic wɔ yen, ku wɔ kɔc tɔ̈ Juba tënë, acie ready man tëtëtë. Acie ready. So, ka yï wɔ ye lɔ wulë, abï yur yic jaru. Yur yic jaru, nyin kën ka wɔ kɔc ke diäk bɛ̈ɛ̈i can, ake cï ke yiɛ̈n kɔc ke diäk. Ke counties ke rou. Ee yen apiɛth ke we kɔc daai ayï Majök ye lueel nɔŋ en raan kën piŋ, aye lueel, kɔc ke Twic East ku jɔl a kɔc ke Duken, kek anɔŋ rɛɛc loi rɔt baai, cï man nyic wek anɔŋ rɛɛc loi rɔt. Ee kënë, kërɛɛc cï lueel wäär, aye lueel kɔc wën ready kɔc thiɔ̈t ënë, aluel cï man ya kɔ̈l agɔk man tɔ̈ wuti, acïn të yök wɔ ke thïn. Kɔc buk lööm aa kɔc tɔ̈ ë Juba tënë, röth thii kuɔn tɔ̈ Juba ku tɔ̈ wuɔ̈r thiɔ̈k cït man wun Bil Nyaŋ. Ke kɔc buk cɔɔl, can amar ë looi wäär aköl. Na nɔŋ raan tɔ̈, ke yen ka buk lööm can kɔc kɔɔr ke abac aa kɔc ke bɛ̈r. Ee ke të nɔŋ wɔɔk aa kɔc wën thiɔ̈k kek abuk lööm, të nɔŋ kɔc Tuic ku jɔl a Duken acïn kɔc ken ready Juba rin, but anɔŋ raan ready ka cïn mishkila ka lui team. But kek acie ready cï man nyic wɔk ka juëc loi röt baai. So kënë yen ke clarification cï Majök looi, aman yen ke tanden tɔ̈ yen. Wɛ̈t ke bɛ̈n jäl ke bɛ̈n. Rin cäk aa ke piŋ ɛn ka cäŋ agɔt. Yen wan ke dhïc ke wɔ kën bɛ bɛ̈n, ka ke culture yic ke wɔ ye Bor. Ke cï wɔ nyaai acie riɛɛr cï liu. Riɛɛk ka juëc cï ke wën cï Biöör Cuɛi lueel. Riɛɛk paan Bor. Kek aa wɔ nyaai. Gɔl wɔ ye kɔc culture ku jɔl a röt thiëëk kuɔ. Ku yïr ku thiëëk kuɔ. Aka cïn wït kuɔn tɔ̈. Na wäär ke bäny guɔ bï nyuc ku liep ke wït thok. Na cï ke akuma Junub. Ku cï jam wɔɔk, wɔ nɔŋ 16 May ku wɔ kɔɔr kɔ̈k ke culture, ke kɔ̈k ke yuïr bï bɛ̈n, bï luui kën wɔɔk. Kën ke party dɛn wën thɛɛr tɔ̈ wɔ kënë. So kënë ke wɔ bɛ̈i live ëlë. Këriëëc bɛ̈n ke në cï Majök juiir. Aya jäl lueel, yïn ë mɛnh Bor. Wäär kën bɛ lɔ live, ba bɛ daai Bor kuɔn. Alɔ yuïr miäk aköl yom Sabit. Ku man bï ke yuïr ke ke dhial lɔ nuäär ye ke yuïr Bor. Ee raan buk yök ke tɔ̈ Juba lɔ̈ɔ̈m en, yen ka bï yuïr. Raan thiɔ̈k yen ka bï yuïr. Acan yen, yuïr alɔ thïn miäk aköl. Ku ëköl buk nɔ̈k, ku na yuk raan man buk lueel bär Bor, ka yɔɔr ya yic, kën atɔ̈ Nimule. Kaka atɔ̈ Wuɔt ya Liau, Rim Anyony Matiɛ̈r, yï Majɔŋ Köör, yï Gai Aliɛɛr, amec. Yï Ayop, aa kɔc mec kakë. Yï Makuën Matiɔp, ya Kɔl Agɔɔk, kɔckë amec kedhie. Ya Kuëi Manyar, aliu kɔckë, ba raan töŋdɛn buk yök. Ke thiɔ̈k ënë, yen ka bï Majök lööm, ku yen ka bï lɔ göl kën wɔɔk. Ku nyiɛckë raan buk yök, abï dhiɛl ke looi piɔ̈nduɔ̈n. Cï nɔl, ka kën nɔl, ka bï kër piɔ̈nduɔ̈n abï looi. So ya luel kɔc kuɔn tɔ̈ bï lɔ, acä ke kuen, ku abä ke jäl ŋën miäk aköl. Kɔc dhiɛl ke ril ya. So ya luel kɛn ya ciɛ, wek lɛc kek ba mïth ke kuɔn ba ke woi miäk aköl. Wek ca leec. Yen kë bï wɔk, yen ka bɔk man. Yen kë ba lɛ baai. Yen kënë kë bï wathi. Anë kë rec cony akuma. Cï rɔt dɔc lueel. Ku man cï rɔt lueel, ayuku gam ku wɔ ye kɔc Bor. Wɔk, 16 May alë buk ye door arëët. Na cɔl yïn yuït tɔ̈, ku luel aka door. Ku luel aka, kë ka doorku. Cän wɔ ke door, aŋicku. Ye kuɔny wɔ, yen athiɛlɛm, wɔ ye kɔc paan Bor. Yen kënë ayuku lueel wɔɔk, miäk aköl, yïn raan Bor tɔ̈, yï cak la yuïr ka piɛth ba la daai, ba celebrate ëkööl. Yen ke kë piɛth tɔ̈. Kɔc bï la yuïr, abï la yuïr. Ku yïn raan lääu ba la daai, piɛth ba la daai. Cän kënë, ë nyin këda. Ku wɔ ayuku ri thiɛlɛm. Man tëëk wäär cïn baai kɔɔr bï rɛc thiëëk. Ku luel wɔ cïn raan ber yuïr. Wäär kɔc kedhia, counties kedhia, wäär ayuɛ̈r, wɔ kën ba yuïr. Yuïr da jɔku lëu thok wäär, pɛɛi ŋuan, gɔl pɛɛi ŋuan, ka jɛn wɔ yuïr lëu thok. Ku ka juëc kɔ̈k ben rɔt looi man, ke ka wɔ ca rɛ̈ɛ̈r. Ku man cïn bɛ̈n ke kër baai ëbɛ̈n, ka cïn kë ca kɔc a rɛ̈ɛ̈r. Wɔ jam, röth thii bï rɔt yöm ayuɛ̈r, röth thii ke dhetem, cï rɔt yök ayuɛ̈r. Cï arɛɛtde, kɔcken cï ke yök, abï mat kenë kɔckuɔnkë, ku nyoothë, ee kë bï nyuɔ̈th piny nɔm, ke Junub acieŋ. Ku 16 May akënë nïïm määr, alë bï luɔi celebrate. Yen kënë ka lë bï luɔi, ku we pän ke Bor tɔ̈. Acïn kë dït tɔ̈. Kɔc tök tɔ̈, abï nyin bï looi. Ku kë ca kɔc kɔ̈k jɔ liu, wek cïn bɛ̈n kënë abï wäthii. Ku na ca raan ba yöm man abär, ka cïn kë ber bï kony. Yuït kɔ̈k abï bɛ̈n. Man ë PT ë liep, ku abï guɛ̈ɛ̈r yic. Na abï kɔc aa pol, kɔc aa, ke cïn county kën bɛ̈n Juba man, counties atɔ̈ tën kedhia. Na ŋa la baai duk, ke wɔ jam Nhialic abun nïn ke bï piny la duk, ku bï pol bï lieu thok bï Bor aa pol. Kënë ka lëu ba lɛ̈k, ku ye kɔc daai. Thiɔ̈k alɔŋ sual thiin, nhial dun ko. Biäk lɔŋ juɛɛr yuir. Ca juiir wäär, because lɔŋ kë kɔc bï tɛɛr mia. Man cïn we mati, ciɛɛr abï lueel bï kɔc ke bɛ̈i. Ku jɔl a week kɔc Jɔŋlei, lë ba kɔc kuɔn ba ke bɛ̈i. Kënë lɔŋ de cï we nyuc piny, cï we ka juɛɛr lueel raan tök röt thiik ciɛɛr, ku jɔl a röt thiik Bor County, or mean, or ka ke Jonglei State. Yen ka bï ke kuany, ku yen ka bï raan thiik ala bɛ̈i ku leer göl, can kënë ë kɔc nuan yuiiric. Lɔŋ de cï we nyuc piny, ku lɔŋ de cï we ka juiir ka ke ca we ke discuss. Yen ke rin ma baŋ, yïn ca leec, kënë rɔt looi. Të ye looi yuiir ke yï matic, cï man acï kɔc nyuc mia, ku kɔc lek aa nyuc, ku yuiir abï ŋɔ̈ɔ̈r. Ku cï ŋɔ̈ɔ̈r, cï luel ku yïn ciɛɛr yïn ŋɔ̈ɔ̈r. Na luel yen bï ŋɔ̈ɔ̈r, ka luel ku wɔ piɛth, ku ɣoi ku kɔ̈u. Na lɔ yuiir raan de, ke raan da bɔ̈. Na ber ai wɔk ŋär, de abɔ̈. Ŋë de looi yuiir cï maar kën. Can yuiir cï maar kua mariir kedhia. Cï raan luel ka niɔp ciɛɛr mariir ka atɔ̈. Yen ke caŋ kuc ke diäk mariir ken atɔ̈. Man Awɛɛr Yar, Cie Manyiël, ku Yärut Wɛth. Juiir wade yïn Majök, në biäk lɔŋ wën ben kɔc la wooc ku cam ben röt thii cath. Because cam ben röt thii cath, alɔŋ kɔc juëc bï lɔ të tɔ̈ röt thii thïn. Ku ben, maybe ajuɛɛr cï kɔc 16 May cï ŋɛc looi de wo, or lɔŋ ID cï ke ŋɛc bɛ̈i. ID wën bï ke tääu në röt thii ke dhetem lɔŋ ku röt thii tem lɔŋ gege. Ajuɛɛr lɔŋ të cïn ŋɛc juiir wo, can agok wën tɔ̈ live ku ja raan wën piɔ̈u bï lɔ daai mi köl. Na të tɔ̈ röt thii thïn, ke raan gäk cï bï be la guɛn. Can ë kë rɔt looi gölic, ku rɔt looi yuiit yiic. Ku aya daai lueel yen ë yuiir yɔ̈k, because na ye kɔc yuiir cï ke kun ya, ke kɔc kɔ̈k aa bɔ̈ thïn, ca juiir wudë ku ca juiir wën ke kɔc tɛ̈r kek. Kë cï ber kɔɔr ë ba rɔt mar röt thii, eh? Ku jɔl ba luel ba la tuk medan yic. Röt thii yuɛ̈r ke ka bï ke tääu medan yic. Lɔŋ tï ku lɔŋ, even nyïïr acï lɔ. Cïn nyan cï luel abï lɔ. Cïn nyïïr bï lɔ medan yic. So abï tɔ̈ bï bɛ̈n, raan ëbɛ̈n abï tɔ̈ bï. So yïn raan kɔ̈k ba la daai, acïn kë ber ba tɔ̈, ke ye kë ber wuɔ̈c, cïn wën kɔɔr nɔŋ, ë yom akumada, piny ë piny akumada. So raan ëbɛ̈n free. Raan lɔŋ sual de yïn kɔɔr bï thiëc, but cï guɔ tuɔɔc ɛn. Lɔŋ biäk akɛm, ë luel akɛm, kër akɛm ë töŋ kariric. Lɔŋ të cïn kɔc ke 16 May nyuc piny kën week ku luel ke bɛ̈i ka kam, or akam abï, të raan cɔl kënë, abï yuiirduɔn abï kum, kënë cï rɔt looi ya, wala kë rɔt looi? Atɔ̈ ke kɔc yuiir kum atɔ̈. Nɔŋ të cïn ke caar. No, akën ke caar yen, lakin jäl atɔ̈ ke këden aröp la kuany. Salva Tuɔ̈t atɔ̈, ku Geu Magal atɔ̈. Jɔl a Ayuɛn la do. Jɔl a Mul Majök. Ku jɔl a Gura Dɔk, ka bï la nyuc miäk, anɔŋ ŋadï den association den. Yï wël wek ŋɛk abï yuiir ku. So acie londa kënë alääu kek apɛi. Acï wɔ lui interfere thïn. Ca röth thii, cakë thok man, röth thii wën bï la yuiir, cakë nyic, because yï raan ë lueel, kɔc kɔ̈k aa raan dɛ̈ alëu bï ŋɛi tɔ̈ Juba tënë, ku maybe acie ŋɛi bï yuiir kɔ̈u. Röth thii, ku lɔŋ Bor County, wa lɔŋ Jonglei, cakë nyic thok thiɔ̈kë. Sual kënë cï raan dɛ̈ cï tuɔɔc ɛn tënë. Kɔc Jonglei acï tɔ̈. Kɔc tɔ̈ kɔc Bor County. Kɔc Bor County kek atɔ̈. Kek aa röth thii Bor County kek atɔ̈. Kek abï yuiir miäk. Kek aa mɛ̈r kënë Mundari. Aiwa. Kek aa jahaz ënë. Kek aa kɔc jahaz. Ai. Thii ke dhetem abï dhil tɔ̈. Yen, ye ciɛ̈r ke ye tënou, ye ciɛ̈r ke ye tënou ben röth thii ke nïïm kuur thïn. Bï jäl atɛ̈n. Ë cït kat ke ben dhɛn yï wä tɔ̈ thïn. Dhabra ke yï wä tɔ̈ thïn. Na yï dhabra miäk wɔ bï jäl, wɔ bï dɔc jäl miäk dut saba. Ya, kek aa sual ke kär ba ke thiëc, ku na lɔŋ kɔc wën tɔ̈ online ya ku piɛth. Anɔŋ sual cuk ŋɛi nyäŋ wek ke kën ku thiëc. Okay. Ka ke we wɛ̈t ka cïn ke bel a thïn, yïn raan thii. Ka cïn ke bel a thïn, kë nyiɛɛi ɛn tɔ̈ tënë medan kɔ̈u ënë cï man APT rɛ̈ kɔ̈u. Ku ɛn tɔ̈ Juba throughout, ɛn cieŋ Juba. Ɛn cieŋ Juba. Ku man cieŋ ɛn Juba, nyic raan cï bɛ̈n, ku nyic raan liu. So wɛ̈t diëk ënë ca lueel, raan ë jahaz miäkdu, ku lueel ye jahaz, ka yuɛ̈r. Ë bï yen ke bï du, ka bï tui, ka bï yuiir. Ee, yen ke we kɔc daai wedhie, wɔ bï jäl thiik. So yen ke update ë looi kënë biäk de yuïr. So yuïr abï tɔ̈ miäkduur thaa 7. Juba National Stadium, yen ka ben tɔ̈ thïn. So na cï dit jäl thök, ke wɔ bï jäl. Thank you. Yen Libo Madiŋ ku jɔl a köl köör acï Majök acï lueel lɛ̈k nhiaar, kɔc aa jäl tïŋ miäk, ɛn cï kɔc kueen ëmënë. Kɔc tɔ̈ ka bï ya ready.